Martangiang ma hita. Mauliate ma Tuhan, di denggan ni basaMi, naung papunguhon hami marparsaoran di bagas joroMon. Pasonang ma rohanami, lehon di hami pingkiran na dame, asa tangkas hujalo hami hataM na badia i na naeng marsaringar tu tongatonga. Marhite Kristus Jesus Tuhannami, tangihon ma Tuhan pangidoannami. Amen. Huria na hinaholongan ni Tuhanta, turpuk jamita di hita di minggunta sadari on, Minggu Misericordias Domini, i ma na tarsurat di buku ni Parpsalmen bindu 4, mamungka sian ayat 1 sahat tu ayat 9. Psalmen bindu 4, ayat 1 sahat tu ayat 9, tapaihutihut ma di rohanta, hujaha ma di hita. Tangiang mangido haluaon. Ende sian si David. Sai alusi ma ahu, ale Debata ni hatigoranku, ia hujou Ho. Jala palumbang ahu jumpa hagogotan. Asi ma roham di ahu, jala tangihon ma tangiangki. Ia hamu pinompar ni jolma, sadia leleng on do lea rohamu di hasalaanki? Sadia leleng on do haholongan ni rohamuna na so hasea, jala dioronmuna gabus? Unang so boto hamu. Marhasurungan do dibahen Jahowa angka hasianna. Matua ditangihon Jahowa do molo hujou Ibana. Holsohon hamu hian ma, asa unang dapotan dosa. Marhusari ma rohamuna, dung ro di podoman hamu, asa sonang hamu. Pelehon hamu ma pelean hatigoran, jala marhaposan tu Jahowa ma hamu. Lan do angka na mandok: Tung ise ma manumpakhon na denggan tu hita? Alai ale Jahowa, sai pasondanghon ma tu hami sondang ni bohim. Gumodang do las ni rohangku dilehon Ho, sian nasida di hamamasa ni gotilon eme dohot anggur na gabe situtu. Sonang do ahu, hupapeak huhut mamintor nok. Ai sasada Ho do ale Jahowa, pasonang ahu maringanan. I ma sahatna. Di sada tingki di manogot ni ari, holan hehe, mangkatahatai ma sahalak amanta tu inantana, suami dan istri, mengeluh ma inanta i, didok: Sai gaor pe nipingku na bodari. Ndang nanggo sampitpit pe modom ahu. Hupahusor tu hambirang, susah. Hupahusor tu siamun, tong susah. Las so boi do ahu modom. Jadi ro ma amanta i didok. Ai adong na hansit dihilala ho, ba so boi ho modom. Daong nian. Sungkun ma muse. Manang na adong do dipingkiri ho na borat, umbaen na so boi ho modom, ninna. Tong do, ndang adong nian na borat hupingkiri. Alai boasa sai susa au modom. Amang inang huria na hinaholongan ni Tuhanta. Umumna, molo marsak pingkiranta, susa do hita modom. I do tahe inang. Molo adong persoalan na borat, maol do hita modom. I do tahe amang. Karena itu, menurut survei, semakin hari, semakin banyak orang yang mengalami kesulitan tidur. Atau dalam istilah medisnya insomnia. Dan bertambah hari, bertambah tahun, pengguna obat tidur semakin banyak. Khususnya di negara-negara maju dan juga kota-kota besar. Padahal semua makhluk hidup membutuhkan waktu untuk tidur. Semua orang butuh tidur yang berkualitas. Karena apa? Ketika kita tidur, maka organ-organ tubuh dan sel-sel tubuh yang sudah mulai melemah akan dapat diperbaiki. Itu sebabnya, kalau kita sadari, sepertiga dari waktu yang kita lalui, 7 sampai 8 jam, itu kita pergunakan untuk tidur. Asa boi do hita muse sumuang gogonta, pulih kembali. Tapi persoalannya ya itu tadi. Molo marsak pingkiranta, olo do hita susa modom. Molo adong persoalan na borat, nanggo sapipi pe, ndang boi modom hita. Molo marsahit pamatangta, atau salah satu dari organ tubuh kita ini sudah mulai tidak berfungsi, kita akan mengalami kesulitan tidur. Dan au da bang e, au alami on. Ketika saya melahirkan anak saya yang kedua itu, saya masuk ruang ICU, 2 hari 2 malam tidak tidur. Ini kesaksian saya. Ternyata kalau tidak bisa tidur itu, itu hal yang paling menyakitkan. Na hansit angka pe, molo sapipi pe mata on nga waktuna modom, ndang boi modom. Boi ala ni sahit, boi ala ni pingkiran na rundut, bisa disebabkan karena pergumulan dan persoalan yang berat, kita mengalami kesulitan tidur. Dan ini adalah hal yang menyakitkan. Tabo situtu ma hape na nihilala ni Raja Daud di turpuk on. Di ayat 9 i nangkin didok kan, hupapeak mamintor nok. Bayangkan, ketika dia membaringkan tubuhnya, lalu dia tertidur lelap, tertidur nyenyak. Pertanyaannya, sedemikian sejahteranya Daud, sedemikian tentramnya perasaan Daud, begitu dia membaringkan tubuhnya lalu tertidur lelap, tertidur nyenyak. Pertanyaannya, na so adong do dipingkiri si Daud persoalan? Na so adong do pergumulan ni si Daud? Na so adong do beban dohot kesesakan dialami si Daud? Jawabannya ada. Bahkan sangat banyak. Dari Dari ayat 2 hingga ayat 7, nas khotbah hari ini, Daud menuturkan hal-hal yang dia alami, hal-hal yang dia rasakan, na dipangkilalahon ibana. Alai hebatna, sonang ni ngoluna i, holan peak mamintor nok. Ndang songon pangkilalaanta i angka amang inang. Molo tingki marsak, so i na mamaol na modom. Sisaon, gelisah, sangat menyakitkan. Dari ayat 2, Daud katakan, sosak do pangkilalaanku. Daud itu, dia pun merasakan kesesakan karena persoalan yang dia alami. Daud itu, dia pun merasakan kesesakan karena pergumulan yang dia alami. Bahkan di ayat 3, musuhnya tidak berhenti memikirkan rancangan kejahatan kepadanya. Sai dieleng-eleng on ma lea rohamu marnida hasalaan. Ala adong hahuranganna, so i na malea ni jolma mamereng ibana. Menyedihkan tidak? Menyedihkan. Lalu, molo tajaha di bindu 3, pasal 3, Mazmur 3 ini, Daud itu mengalami pergumulan dengan anaknya, Absalom. Ndang holan hamu inang marsak mangatur anak. Ndang holan hamu angka amang mengalami persoalan dengan anak-anak. Tapi Daud pun mengalami hal yang sama. Lalu kenapa Daud merasakan ketentraman? Kenapa Daud merasakan kesejahteraan? Holan dipapeak pamatangna i, mamintor nok ibana. Olo do hamu angka inang songon si Daud i? Nang pe adong dipingkiri alai renge-renge modom. Olo do hamu angka inang? Olo do hamu angka amang? Nang pe adong persoalanmu alai renge nian modom. Olo do hamu? Molo istilah nami na jolo di kampus, MPR ninna. Diboto hamu do aha kepanjangan ni MPR? Modom, pintor, renges. On ma istilah nami tingki di kampus. Modom, pintor, renges. Ise ma hita on olo gabe anggota MPR. Masuk dalam kelompok orang yang ketika dia membaringkan tubuhnya, dia langsung merasakan nyenyak, lenyap. Lepas dari persoalan, lepas dari pergumulan, lepas dari kesesakan dan persoalan kita sebagai orang tua terhadap anak-anak kita. Jadi molo disungkun Tuhan i marhite ayat on, naeng nok ho modom, naeng renge ho modom, alusi ma, olo. Boha ma carana? On do tong siparsiajaranta. Bagaimana Daud dalam kesesakannya itu, dalam persoalannya itu, di situasi ni ngoluna nang na maralo tu anakkonna si Absalom i, alai boi dope dihilala ibana asi ni roha ni Debata. I ma goar ni minggunta sadari on. Di persoalanmu angka inang, di persoalanmu angka amang, dalam pergumulan rumah tanggamu, apa pun yang menjadi pergumulan kita, didok goar ni minggu sadari on, gok asi ni roha ni Jahowa do tano on. Bumi ini dipenuhi oleh kasih setia Allah. Dan Daud mampu menyaksikan itu. Dalam kesesakannya, dia rasakan bumi ini dipenuhi oleh kasih setia Allah. Dalam persoalannya, rumah tangganya terhadap anak-anaknya. Tapi Daud rasakan, bumi ini dipenuhi oleh kasih setia Allah. Ingot ma inang, nang pe marsahit pangkilalaanmu nuaeng, gok asi ni roha ni Jahowa do tano. Nang borat sitaononmu angka amang nuaeng, ingot ma, gok asi ni roha ni Jahowa do tano. Bagi orang tua yang sedang mempergumulkan kehidupan anak-anaknya, ingot ma, gok asi ni roha ni Jahowa do tano on. Dung i, pintor tompu ma ra tubu sungkun-sungkun di rohanta. Boha do inang baenon mangkilala na gok asi ni roha ni Jahowa do tano on? Ai holan parmaraan do na masa. Sahit do na masa, holan ro Covid, moru pandaraman, moru paruntungan, dakdanak maol anturehonon. Boha do mangkilala na gok asi ni roha ni Jahowa do tano on? Laos on ma na naeng siparsiajaranta di turpuk jamita sadari on, amang inang. Daud dalam pergumulannya, dalam persoalannya, dalam kesesakan batinnya, yang mampu menyaksikan bahwa bumi ini dipenuhi oleh kasih setia Allah. Apakah itu? Dia ma asi ni roha ni Debata na manggohi tano on, na manggohi ngolum, na manggohi hadirionta songon na porsea hita tu Tuhan i. Jadi, bukan hanya Daud pribadi yang ketika dia mengalami kesesakan, dia masih tetap merasakan ketentraman, khususnya berhubungan dengan jasmaninya, masih mampu membaringkan tubuhnya, lalu menikmati tidur yang nyenyak. Kalau kita membaca Kejadian 22, itu kisah Abraham ketika dia akan mempersembahkan anaknya Ishak. Di sana dikatakan, pagi-pagi benar, lalu Abraham pun bangun dari tidurnya, lalu membawa anaknya Ishak untuk dipersembahkan. Bayangkan, Abraham masih bisa tidur malam harinya, walaupun besoknya Abraham akan dipersembahkan, Ishak akan dipersembahkan. Itu adalah pergumulan yang teramat sangat berat. Ulala, maol do taulahon i ate angka inang. Holan maol anakkonta dapot karejo, na susa pingkiran. Tamba ma sahitta, do kan? I do umbahen na mura-mura saonari on jolma tompu-tompu mate. Hatop-hatop mate. Ala na godang pingkiran na ndang terkontrol. Tapi Abraham, dia mampu lalui. Lalu di Kisah Para Rasul 12 ayat 6 menceritakan Petrus yang akan dihukum mati. Dia berada dalam penjara yang dijaga sangat ketat. Tapi Petrus masih bisa tidur terlelap. Dia tidak memikirkan hukuman mati yang akan diterimanya keesokan harinya. Karena apa? Dia sungguh-sungguh menyerahkan segala sesuatunya hanya kepada Tuhan. Sonang pangkilalaanna, nang pe ingkon mate ibana manogotna i. Ndang tarbahen hita dope ra angka na songon on angka amang. Holan marbadai ndang sadalan be hatanta, amanta dohot inanta di jabu, hasusa pingkiran. Petrus, dia akan mengalami hukuman mati, tapi dia masih tetap merasakan ketentraman dan kenyamanan hati. Lalu di Matius 8, itu cerita tentang Yesus yang menaiki sebuah perahu bersama murid-muridnya. Ketika mereka berada di tengah danau itu, angin puting beliung tiba-tiba datang menghantam perahu itu. Aha do didok sisean i? Tuhan, na laho mate nama hita, dungo Ho, inna. Karena apa? Yesus waktu itu sedang tertidur lelap. Puasa. Angin puting beliung datang menghantam, tapi masih bisa menikmati nikmatnya tidur lelap. Dari Daud, Abraham, Petrus, bahkan Yesus. Laos on ma na naeng tiruonta di tonga ni ngolu. Supaya ini terjadi, ingatlah, bumi ini dipenuhi oleh kasih setia Allah. Digohi asi ni roha ni Debata do tano on. Dia ma i? Dia ma asi ni roha ni Debata na manggohi tano on? Na parjolo, tabereng ma di ayat on. Kasih setia Allah yang memenuhi bumi ini adalah ditangihon Debata do tangiang ni na porsea. Di ujung ni ayat 2 i didok: Asi ma roham di ahu, jala tangihon ma tangiangki. Melalui ayat ini, Daud sangat tegas mengatakan bahwa solusi satu-satunya dari persoalan yang kita alami adalah doa. Tangiang. Holan on tutu perlu marsiajar hita dari pola kehidupan dan langkah yang dilakukan oleh Daud. Bereng ma da persoalan ni si Daud i. Lea roha ni donganna mamereng ibana. Maralo ibana tu anakkonna. Tapi langkah yang pertama dia lakukan adalah dia memohon kelegaan kepada Tuhan. Dia memohon kelegaan kepada Tuhan. Dia berdoa kepada Tuhan supaya hatinya lega. Setelah lega, apa yang akan terjadi? Tajaha ma muse ayat 5. Rap ma hita manjaha ayat 5, amang inang. Sada, dua, tolu. Holsohon hamu hian ma, asa unang dapotan dosa. Marhusari ma rohamuna dung ro di podoman hamu, asa sonang hamu. Dalam bahasa Indonesia, ketika aku dalam keadaan marah, tetapi aku tidak melakukan dosa. Jadi, lihatlah pola-pola yang dilakukan oleh Daud dalam kesesakannya, dalam pergumulannya. Satu-satunya solusi adalah berdoa kepada Tuhan. Supaya apa? Supaya dia merasakan kelegaan. Lalu yang kedua, dia terhindar dari dosa. Dia mampu mengontrol amarah. Ala somalna, molo ro angka persoalan di ngolunta, pintor kaluar do angka hata-hata na menyakitkan, kata kasar, mangaleai, dohot saterusna. Dia do dong pengalaman nami songon i. Di sada tingki, borhat ma hami rap dohot naposo bulungta, sada huria, waktu i hami 11 halak. Laho ma hami manjumpangi jabu-jabu ni ruas untuk meminta dana waktu i. Memang sebetulna jam 10 malam nga sae. Nga sae hami na mangalului dana on. Alai goarna pe angka dongan naposo bulung kan, male ma hami. Lalu kami nongkrong di sebuah warung makan nasi goreng. Holan sae hami na mangan on, mulak ma hami waktu i jam 11. Jadi molo anak boru antong iantar hami do tu jabu-jabuna. Alai molo anak doli-doli ndang pola, mulak sandiri ma. Alai rap ma hami na 11 halak. Parjolo ma hami manaruhon sada naposo bulung. Dung sahat di jolo jabuna, ditutup ma jabuna. Ma, ma, buka. Mangalusi. Lam ditamba gogo. Ma, ma, buka pintu. Tong ndang dialusi. Patoluhon ma muse, ai isi do hami sude paimaon jolo jabuna i. Ma, ma, buka pintu. Dialusi ma sian bagas. Di luar i ma ho babi jalang. Ya. Mungkin ketika mendengarkan kata-kata itu, borunya itu merasakan sakit. Kebetulan i donganna naposo bulung on, adong na PDKT tu ibana. Manjonok-jonoki, hera moru ma huroha kepercayaan dirina. Seminggu kemudian dia hilang dari rumah. Diboto hamu do tu dia ibana laho? Laho ibana tu inganan ni na masa-masa i. Mangulahon songon na nidok ni omakna i, dalam tanda kutip, gabe si babi jalang, perempuan tidak benar. Bah, tor marsahit omakna i. Boi dope diputar waktu i? Tidak bisa. Bisakah dikembalikan kehormatan putrinya itu? Ndang boi. Itu sebabnya Daud menuntun kita. Ketika persoalan datang, toho do, ai iba pe nga natoras. Husisaon do pangkilalaan, molo nga sahat tu jam 11, ndang marna mulak anakkon tu jabu. Alai unang ma sampe songon i. Kaluar angka hata na mambahen hita madabu tu bagasan dosa. Ibana dohot boruna i madabu tu bagasan dosa. Ini yang susah untuk kita lakukan. Sehingga mari kita belajar dari Daud. Begitu persoalan datang, begitu hal-hal yang menyesakkan hati datang, begitu hal-hal yang membuat gelisah pikiran datang, pertama-tama minta dulu kelegaan kepada Tuhan. Molo dung lega, maka kita pun akan terhindar dari amarah yang membuat kita jatuh ke dalam dosa. Jadi, ini salah satu mengapa Daud itu mampu menyaksikan bumi ini dipenuhi oleh kasih setia Tuhan. Kasih setia Tuhan yang setiap saat mendengarkan doa-doa kita. Jadi, rasakan, amang inang, ketika kita berdoa, maka kita pun mengalami kelegaan. Jadi, unang antong holan dibege, ai topari, amanta si ia do nang anakku. Ise, ise, langsung amarah duluan yang di depan. Hape molo si Daud, Tuhan, palambok ateatengku. I do parjolo. Minta dulu kelegaan, supaya apa? Dalam kondisi marah sekalipun, kita mampu mengontrol amarah kita, sehingga kita tidak jatuh ke dalam dosa. On ma asi ni roha ni Debata yang menuntun kita, sehingga ada pun persoalan, kita tetap merasakan tentram dan damai sejahtera di dalam Tuhan. Ndang gelisah be modom. Modom pintor rengis nama tong molo dung songon i. Na paduahon, dia dope asi ni roha ni Jahowa na manggohi tano on. Asi ni roha ni Jahowa na manggohi tano on, na paduahon di ayat 4 i didok, dipalumbang hita uju di hagogotan. Hanya Tuhan satu-satunya yang memberikan kelegaan kepada kita ketika kita merasa kesesakan. Dipalumbang pangkilalaanta uju targogot hita. Tajaha ma jo ayat 4 i muse. Tajaha ma, sada, dua, tolu. Unang so boto hamu, marhasurungan do dibahen Jahowa angka hasianna. Matua ditangihon Jahowa do molo hujou Ibana. Boasa tentram si Daud, boasa sejahtera si Daud, di godang ni parungkilon dohot persoalan ni ngoluna, peak dung i mamintor nok ibana, ala hasian ni Debata ibana. Dia merasa dirinya sebagai hasian ni Debata. Ini sedikit berbeda dengan terjemahan bahasa Indonesia, ya. Kalau di ayat 4, Allah akan memberikan sukacita bagi orang-orang yang dikasihi-Nya. Kalau dikasihi-Nya itu kan semua orang dikasihi Allah, orang jahat pun dikasihi. Orang benar pun dikasihi, orang berbuat baik pun dikasihi. Alai molo hasian, ndang apala adong na umbuk terjemah bahasa Indonesia dison. Hasian berarti adong hasurunganna. Kita istimewa di hadapan Tuhan, sehingga apa yang kita minta akan didengarkan. Jadi, jangan terlalu mudah mengumbar hata hasian. Au ba, mauliate ma tu Tuhan i. Na hupangke hata hasian, holan tu Bapak Prei do dijou. Hasian, has, ningku kadang-kadang manjou. Jolo do, mulai bege naposo bulung on, i dia ho, has, hasbullah, inna naposo bulung on paganjang-ganjang. Ndang huboto angka amang. Ia didok hamu hasian tu inanta i jabu. Borat? Maol? Bah, manang na adong do maksudmu muse marhasian tu na asing? Molo hasian, sumurung holong ni rohana, sumurung perhatianna, sumurung pambahenanna, i ma molo hasian. Molo nda jolma saonari on ndang, holan marsitandaan dope, hasian, nga inna manjou. Olo sipata i WA iba, horas inang hasian, inna tu iba. Alai pudi niba ipahata-hata iba, ipalea-lea. Ndang i hasian. Molo hasian, umsurung holong ni rohana, umsurung perhatianna, umsurung pambahenanna. I ma hasian. Jala dihilala si Daud do hasian ni Debata ibana. Sumurung holong ni roha ni Debata tu si Daud. Sumurung pambahenan ni Debata tu si Daud na paluahon ibana. Sumurung perhatian ni Debata tu si Daud na paluahon ibana sian hasosaan. Jadi, molo na naeng tahilala gok asi ni roha ni Jahowa tano on, olo ma hita gabe hasian ni Debata. Allah selalu membuat kita menjadi hasian-Nya, tetapi kita tidak bersedia. Ndang olo hita gabe hasian ni Debata. I do umbahen na jotjot maralo jala suhar-suhar. Nah, jadi di turpuk jamita sadari on, hasian ni Debata, molo didok di 2 Korintus 4 ayat 8 sahat tu ayat 9. Tabuka ma jo. 2 Korintus 4 ayat 8 sahat tu ayat 9. Dapot be? Asa rap manjaha hita. 2 Korintus 4 ayat 8 sahat tu ayat 9. Nga be? Rap manjaha ma hita na dua ayat i, sada, dua, tolu. Di na saluhut do hami marhaposuhon, alai ndang hapusohan. Tarsosak, alai ndada tarhapit. Na tarlele do hami, alai nda tung pinasombu. Pinatinggakhon, alai nda tung anggo bolong. I ma hasian ni Debata. Sumurung pambahenan ni Debata tu ibana. Sumurung holong ni roha ni Debata tu ibana. Sumurung perhatian ni Debata tu ibana. Bayangkon, porsuk do dihilala alai ndang hapusohan. Tarsosak do ibana alai ndang sahat tu na tarhapit. Tarlele do alai nda tung anggo bolong. Ini hebat kesaksian dari Paulus ini. Alani i, jadilah hasian ni Debata. Olo ma hita gabe hasian ni Debata. Dalam diri kita sumurung holongna. Dalam diri kita sumurung pambahenanna. Dalam diri kita sumurung perhatianna. Sehingga apa? Apapun yang kita minta di dalam Tuhan, maka kita akan mendapat. Ala boha? Hasianna do hita. Songon na hinatindangkon ni si Daud di turpuk on. Na patoluhon ma, angka amang inang huria na hinaholongan ni Tuhanta. Gok asi ni roha ni Jahowa do tano on. Dia ma asi ni roha ni Debata na manggohi tano on? Manakah kasih setia Allah yang memenuhi bumi ini? Di ayat yang terakhir dikatakan, Debata manumpakkon tu na denggan. Jaha hamu annon i jabu Matius 5 ayat 45 da. Rap dilehon Debata do mata ni ari binsar tu parjahat dohot tu na burju. Dilehon Debata do ari parudan tu partigor dohot tu parjahat. Antong, aha do bedanta dohot parjahat? Aha do bedanta dohot na mangulahon hajahaton? Na patoluhon didok di turpuk on, Debata manumpakkon na denggan. Mungkin kita melihat ada orang-orang jahat, tapi hidupnya kaya. Kaya belum tentu baik bagi dirinya. Kaya belum tentu baik bagi keluarganya. Molo tabereng adong parjahat alai sonang ngoluna. Sonang belum tentu baik bagi dirinya. Sonang belum tentu baik bagi keluarganya. Tetapi orang-orang yang percaya kepada Tuhan, Allah senantiasa menganugerahinya dengan kebaikan. Contoh sederhananya seperti ini. Molo martangiang hita, jotjot do tadok songon on, au sering dope hubege ruas mandok songon on. Ale Tuhan, pasupasu ma sipanganon on, gabe mudar dohot gabe sibuk tu pamatangnami. Coba ma jo bayangkon. Setiap kali kita makan, itu berubah jadi mudar. Setiap kali kita minum, itu berubah jadi sibuk. Apa yang terjadi? Beh, ndang binoto be songon dia bolonta da. Rasa lewat tu pintu pe ndang boi. Jadi tugas kita hanya memasukkan makanan ke mulut. Selanjutnya kita tidak tahu apa yang terjadi. Itulah tugas Allah. Mengarahkan semuanya itu kepada kebaikan kita. Jadi, asi ni roha ni Debata na manggohi tano on, ditumpakhon na denggan tu hita, angka amang. Karena itu, rajin-rajinlah berdoa kepada Tuhan. Rajin-rajinlah meminta kepada Tuhan. Daong da. Partangiangan ma na 2 minggu on. Adong ma i sada lunggu na mandohoti partangiangan 12 halak. Ina 10, ama nol, parhalado dua. Kebetulan na manjabu i na mabalu. Laos so adong ama na ro. Itu dia do hamu angka amang. Rajin-rajin hita partangiangan, ah. Ate angka amang. Amen, angka amang. Amen. Toho da. Minggu na ro ingkon meningkat ama i partangiangan da, angka amang. Toho da. I do, molo turpuk on mandok. Jadi ma ama sipartangiang, jadi ma ina sipartangiang, i ma asi ni roha ni Debata tu hita. Kan naeng renge do hita holan peak kan? Kita akan menikmati damai sejahtera dari Tuhan dan ketentraman. Jadi, di hasosakanmu, di persoalanmu, dalam kesesakan dan kesakitanmu, bumi ini dipenuhi oleh kasih setia Tuhan. Maka mintalah kelegaan, mintalah pertolongan, mintalah kebaikan hanya kepada Tuhan. Amin. Martangiang ma hita. Mauliate Tuhan, di hataM na badia i naung saor tu tonga-tonganami. Tangkas diajari Ho, disungguli Ho, jala dipaingot Ho hami, asa manongtong hami porsea holan tu Ho, ai gok asi ni rohaM do ngolunami. Nang pe marsak panghilalaannami, nang pe porsuk hutaon hami, nang pe gale sipata panghilalaannami. Alai boi do sonang panghilalaannami, ala Ho Debata na manumpakhon na denggan tu ngolunami. Antong, pasupasu ma hami nang di udut ni ngolunami, di udut ni ulaonnami, dohot di udut ni pardalanan ni ngolunami, sahat di Ho ma hami, Tuhan. Amen.